Sad. Robert, pa ti meni opet ispeku palačinke. Naravno, ljubav, ja uvijek da tebi udovoljim, da se ti ne jedeš Pa Robert, ja ću se kao udebljat. prava ženica moja, slatka. Ja ću se udebljat. 1 kilu od tvojih palačinki. Nećeš, samo ti jedi. Ti ćeš biti samo punija malo, nećeš biti tako mršava kao Ugodno prepunjena. što izgleda. Kao Joj. da si mršava. Robert, pa ne znam ja. Nije dobro toliko jest. Trebam svaki dan jedan toranj palačinki. Kako ću ja to da izdržim? Bit ću debela djevojka. Nećeš, ti ćeš biti slatka. Niko neće biti kao Slatka. ja. Slatka djevojčica moja. A fino. Njam. Njami, njami moja mala. Kornelijica, papa, ajde. Tako, jedi. Robert, pa to previše. Hoću ja sutra umrijet. Tu jaglaci, crvena ružica, gleda me. Ne znam ja. Nije to dobro. Šlagirat će me. Malo salate uzmi. Da, tako, naučio to. sam me na salatu, evo sad nema više. Pojeli smo povrtnicu, ostala samo endivija. Da. Ovi žuti listovi. Ovi su dobri. Tako, pek mi si salata, to ti uvijek ide kako treba. Da. Slatko i salata. Je. To, znači palačinka za večeru. Može i za doručak. Njam. Jer fino zlato. Fino. Jesam dobro ispekao. Da. Da je na tebi Kad fino. se čovjek navikne na dobro, ne znam. Kad mi to ukineš, onda neće biti dobro. Da. Dobro, peći ću ja svaki dan. Ne smiješ, onda ću se zdebljati. Nije, pa ne možeš ti si tak lijepo građena da nemaš problema oko toga. Evo, ove su tvoje, Robert. Dobro, Tako. hvala ti, hvala. Dobro je. Do sljedećeg susreta. Bog.